Құрметті көрермендер, сәлеметсіздер, ассаламу алейкум бауырлар, өтініш осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және де, подписация қызыл болып тұрса, подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, мен қатты риза боламын. Сіз менің еңбегімді қатты бағалағаныңыз деген сөз. Өтініш, лайк басамыз және біліп жүремінге жазыламыз. Компаниясы әлеуметтік желіде осы видеоның астында әлеуметтік желі туралы неше түрлі сұрақтар бар. Тек қана Kiwi компаниясына сұрақ қояр алдында, осы біліп жүрегім қояр алдында бірінші әлеуметтік желіге қойған жақсы. Себебі әлеуметтік желіде олар кәдімгі өзінің адамдары отырады, білетін адамдар отырады, сотрудниктер отырады қанша дегенмен. Сондықтан осы видеоның астында олар әлеуметтік желіде бар, соның ішінде ВКонтакте де бар, Фейсбук деген сияқты. Принт барда сіз түрлі киімдер сатып ала аласыз. Қыздар, балдарға және өзіңізге киім таба аласыздар. Міне маска, свитшот, кез келген киімді дизайн түрде сатып алуға болады. Көріп отырғандай атақты адамдардың футболкасын сатып алуға болады. Қыздарға да керемет киімдер бар, көріп отырсыздар. Сілтемесі видеоның астында болады. Тапсырыс беріңіздер. Өте сапалы киімдер.